hujan kilat disertai badai dan petir kencang di Jakarta. Luar biasa, anginnya sangat kencang. Ini tidak biasanya. Terus kencang. Saya pun ini hampir melayang. Tadi sempat saya kebawa angin saking kencangnya. Saya ini di bawah kolong tol Andara. Ya. Jakarta diguyur hujan dengan angin kencang. Oh, anginnya, geledeknya kencang banget. Sangat mengerikan. Ini anginnya kencang banget. Lihat handphone saya.